Prezidente Repúblika konvoka enkontru ho embaixadór na'in-neen ne'ebé foin lalais simu pose hodi fó orientasaun ba sira molok hala'o knaar iha ema nia rain. Enkontru ne'e rasik realiza iha Palásiu Prezidensiál, kinta-feira, loron 14 fulan Dezembru tinan ne'e. Embaixadór Timor-Leste ba Repúblika Demokrátika Populár Laos, Filomeno Aleixo da Cruz, informa, iha enkontru ne'e embaixadór sira rona orientasaun husi Xefe Estadu molok hala'o knaar iha ema nia rain. Antes ne'e, iha loron 12 fulan Dezembru ne'e, Prezidente Repúblika fó pose ba embaixadór na'in-neen ne'e molok bá hala'o misaun permanente iha nasaun sira hanesan Nasoins Unidas, Indonézia, Brazíl, Santa Sé, Singapura, inklui Laos. Konvoka ami atu mai rona orientasoens da Prezidénsia, hanesan xefe másimu diplomasia ita-nia Estadu nian, Timor-Leste nian, iha biit tomak atu bolu ami mai, hanesan selu ba rai sira ne'ebé simu pose atu bá hala'o knaar. Hodi hatene saida maka Estadu ne'e hakarak, rai Prezidente hanesan líder másimu Estadu ne'e hakarak atu ida-idak hala'o nia knaar fatin iha tempu oin mai. Mas orientasaun saida mak ohin Prezidente fó? Orientasaun sira ne'e balu ami presiza hatete ba média hotu. Importante mak ami bá reprezenta Estadu ne'e tomak. Ami bá hanesan reprezentante Estadu nian, hanesan Prezidente iha diskursu hatete ona tomak pose. Hala'o knaar ne'ebé ke Estadu tula ba ami-nia kabaas atu hala'o. La haluha iha kontaktu regulár ho Na'i Prezidente da Repúblika. Depois ne'e ami sei koordena ho Ministériu Negósius Estranjeirus atu iha komunikasaun regulár, relatóriu regulár. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.